Mathiu dengga wangtang lu mak bamra-e. Siniu akhu se highlight thiukhai-e. Liangmai Baptist Phumling samjiura jengdiu mibo Lapui Wiphuliu YF, Anao Gideon Abonmai tu mangai makbo tusom. Jengtung 31, chabam hiu, kum 2022, wanchak 1 chiukhaibo pabam se Charaolung. Minister thiukhai sai licensing associate pastor, paniu minister thiu wang-e. Chiukhai sai niu phenbuibo deacon. Surabo lui 132, aliu adao lamra ramgun-e. Surabo kakheng niu main deacon thiubo. Pachaliboga kikhunmai lamsu kanuibo lui haise pawan daolubo-e. Tusom lepadbo ngam di kaloibo kakheng aliugu minister niu haichiujiu thinchiujiu bam ni-e. Kanamboga si photo section kumbo sisidi bamlo. Kabenbo namdi, kachia namdi ga, Tingwang lungbo ram, kawibo gadi. Aliu adaolan-e, aliu adaolan-e, chari ngambo pirun lura leng. Hallelujah. Praise the Lord. Lungsasi bambo aliu Rapiu Tingwang Napiu. Pawan machang naga namai nabang aliu dungtu. Nangniu akidi nkha khaijiu kabambo ringting lungga, Rapiu Khrista thainai aliuniu kungbo aliu napui Wiphuliu, Wiphuliu, iga Rapiu Khrista pakhuga dengdiubo wang kamibo jengniu, sira makjiu kikhun maidungniu degu pen makasabo khatdi chara pen ma degu khairabo hinaga Jesu kikhun maidung rigadi nangniu katen thiukhaijiu wijiu, tembo thiuboga tentang tentang naga Khrista na khakhai. Haibo tendon haise subo gasuniu kalui katang nkha khaira tumi ringjiu bambo aliu Rapiu Tingwang Napiu Jesu Khrista jeng khengbo-e. Amen. Amen. Kulamsu, chiujiu, chalui thiukhai rale. Phone haise, Stephanie ga pakak khat, pating tadun pakak kiga aliu nai lungsam khaile, aliu pasao khaile, Stephanie jengniu thainai, Stephanie maidung, kachimai, chakina khatdi, papao panaimai, kasingna kakungmaidung khang, chiujiu, aliu, kichungjiu, aliu chunsajiu, chiujiu wang-e chiudi thainai, pamalanbo chiujiu patu, maning kataobo tusom, taliu khaira chiukhaiboga, taliu program taliu khaiboga, madui gu, pastor deacons mai khatdi leaders katam tam lam balance suniu kawangmai tu khang haibo program tu wang kam lum khaijiu, wangkhai mai mathiu riga Tingwang niu thoikhaibo thiulo, pan pamalanbo thiujiu pakhu kawangmai tu khang tu paniu, haibo lui thiukhailo chiujiu pasi thiukhai sai solak mi bam tadi pa pasiang din kami arak pajiu pasiang lujiu pajiga se, dinsijiu kabambo lui aliu patu paolan silak mine chiudi, aliu khon rosa bam tadi, haibo lui thiubo tingga pa patu Tingwang niu dinpao khaijiu haibo lui si pa, pachun dalo chiujiu naliu, chalui gu ramba tu, tingkhailo chiu tingkhai-e. Chiu chalui thiura mai kang chari tadi, nang tu malam pakhai sai ne. Sia chara jimiu. sai, wangkam sune tinggen rangga. Alungjiu nai ahiu rane. Tinggen rangga runjiu raba. Mai hina ping phungsa dinna khai pare. Kendibo lungsasibo Khrista. Thainai nabangmai, pakikhunmai, pagu madui khangkiangmai, aliuniu kungbo, aliu nahpui, Wikhu liugu mangai makbo tusom haise macha kha mase, leparaleng Tingwang khuga pumtan khe. Nagu thoidam pikiu khailo, kasambo nabang piu ina Wikhu le tadlujiu. Padunbo short sharing di thiu-e, kikhun magu speech thiu-e, tadkiuro tindon hina kha khaleng. Karingbo Rawang kangambo Jesu Khrista zan kang kha kengbo-e. Papiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista, masanbo hiuna khangsun jase, aliuniu kungbo, aliu nahpui, Wiphuliu tu maningtao tu somai di lekhaide. Wiphuliu. Chalung kasabo, maningtaobo, aliu nahpui Wiphuliu. Manabo, jangtung 15, chahiu 12, 1298. Tadui kamphumbo, jangtung 2, chahiu 3, 1997. Jangdiu mibo, jangtung 19, chahiu 7, 2021. Pagu ringting haise, palunibo ringting haise, maningtaojiu raleng, pahajiu di haiga aliu maningtaojiu aliu chunsajiu, haise macha khaide. Erected by family member. Sai padon ga kikhun maidung khangniu charapen khaira maidung khang pawan lukhaira bichaya. Rai ga, rai ga, Tingwang di sam chiu-e. Lam dan di la chiusai. Dang dang e tinai, wi ma bam tadi. Anai ni kui gu pikhai jengsu. Rai Tingwang di sam chiu-e, di sam chiu-e, sam di pakhai-e. Champui. Nang si bambo-e. Lai kui tudi, la saleng dim sami. La keng tudi sima wen kina di bam tudi tanai. Alung kani kujubo, la keng kha keng ya di khaine. Champui yo. Tanai ra nia ra, kasai ram na chiu mide. Nia kaga, di mine sungnamjiu bam mide. Nia lungbam ringtingga, kadihpiriga pon kha nia lung ringtingga. Iniu nachun kamakbo, wajiu ga tingkhai thiukhaibo di kengjiu bam mide. Si hina si Rapiu Khrista jengsu, naisu kuak khailo, chiusi nagu kengkhai-e. Di, nangdi wa, di, lung kanibo thiu midilo. Adi lung kanibo thiukhai midilo, chiusi nagu dinkhai lanbo-e. Di, Rapiu Jesu Khrista, aliutu leng wanglan ma thin haisira. Nang ran bam thiu mide. Nangniu kungbo, i, atu khatdi, namai, kikhunmai, nachiuniu natu kamikhai nang. Short sharing. Pone, pone, na. Siangpui, tuhoi, siangpui ni dinpiu hai kamibo, kanui hai kamibo chamse, akimai mathiu chamme no. Sibiriga i nakhuga dinkhai sin san mibo sai, nanahmai khang madai tu nang khaida-e. Sibo nanahmai khang madai jeng gasu, nang wakam de nalung chariujiu lung sui makge no. Nanai anai pape anai niu, nangniu nanahtu lungsabo kum, nangniu nanahtu kakungbo kum, nangniu nanahtu kakungbo kumjiu anai khang nia di, nanahmaidung khang madai situ lungsajiu kungjiu lungrabo-e. Di nang siniu wakam di nang thainai gasu, kadihpiritu nang maning lanbo sui makge, kikhuntu nang maning lanbo sui makge, chamang lamsudi nang pawang sui makge. Haibo naki leng thiukhai kabambo bamgase, nasunwijiu bamlujiu, Rapiu Jesu malan wanglan manai, aliu mai hina adao rabo-e situ, aliu mathiu khonjiu bamkhe chiubo cham hainiu natu kanui khaibo de no. Kumbo ngam khai. Achun salakge, achun salak pan pan bamme. Lunlung hai haitu lungrabo-e chiubo si. Anah pui di ni makge, pi di ni makbo-e. Program jeng gasunu anah pui kadad mide. Anah pui phulu yo. Nalu chun di tadlo. Napu ira wa khara kadi khara hai. Kadihpiri ga hai, alu tamai na. Chunsa chunsa bam nora na di ran tadi. Tingwang gu kareng kamai nara alu daolan tingga. Chunwi mathajiu adaolan hino, niam ji talo. Pi khamai tu yo tadi, alu jenne tadi. Mai hina pabam masa kheng thiubam hino. Tingwang dora hi cham ga khai khe. Haikumbo lunlung hai dalo chiu haira. Kasangya salo ni lam tadi. Kamdao kalabo di, wangchang kalabo di, chiu anu di kamlo labo di tadtale. Chiudi maning wang khatai tingga, anah pui pasang pui mai khatle di ningtao-e. Haisidu kumganlo, Tingwang jeng gasunu-e. Agu madi diu thonne. Alunra papu kinai-e, tuan tadi, wa, khatdi tanlo, ngamdi kha khalu makge. Chiudi nalunu Tingwang khuga kheng khajiu wangbo kumjiu, maduinu di aleng jeng gasu kheng kha bibo jeng gasunu. Tingsiat tilo di nang khai ma, tingkai tilo di nang khai makjiu. Pating poi, puibo. Panai pato dia rabo katang naga paphibang gasunu, kina narang paga phibang gasunu. Panai katang majang khatdi jalo sa Tingwang majang khalane, sasi. Alu tingga maningtao-e. Kadihpiriga hai achun saba ni saba lana de. Delo tu sara anah pui tad jijiu ni reng gasu achun thiubo. Kadihpiri sai ma horam hai, kuma horam hai, idi sai rabo. Nai khat mani nai khat na di hao kamlo-e. Chubam tadi anah pui tu hi hai katingga kadihpiri hai pa tadbo ma tadi reng gasu. Achun sabi-e chiubo lade. Pa tadni bam tadi, pamne kikhun mai. Ani thumai, ata thumai. Mai hina si Tingwang jeng gasunu. Tingwang tu di mangai tu khe. Napao maikang, napao siak ha ni bam tadi. Napao kanabo maikang ha kumang khe. Napao sairupu i bamme, sanam tadi, jat ni khat mai, chudung bamme. Khat khat tu mangai ni tu khe, kadihpiri nai khat makdi, nai khat adu tad kam rabo-e. Tu tadi alu kadihpiri ringbam thin, ta khat khat tu mangai makjiu. Khat khat ni kheng kha matanjiu. Wahina khat khat tu si lungkhai ra wine tuhoi kadihpiri gasunu. Si san lungkhe, chiubo lamphan, ane sinai ta dinkhai-e. Thank you khailo aliu. Palam mine hangga, charing cham sharing thiujiu pon thinla mine, kalung lam pa worship online ga siga, mathiu online kamkhailo chiu dinkhai. Chabang cham, 35 kiu, chalariang 16 ganiu 21 kiu tangkin thiukhai-a. Rachel saibo, Jacob khatdi pakikhun mainiu, Bethel tu saokhai lujiu, tadpadboga, paliuniu Euphrates gasu tad madiu mak makhaga, Rachel pana lungra pating wangtangjiu, siga ngenang mana tad gasu pasang mide. Sichiujiu pagensi thiu matan suboga patu pon manabo pui siniu pakhuga dinne, Rachel yo, pingtulo, haisidi npiu mana-e. Chiudi paniu saikhang suboga paniu pazan hai Benoni chiujiu mathak khai-e. Chiudi papiuniu patu Benjamin, Benjamin chiujiu mathak khai-e. Sichiujiu Rachel niu saimiboga patu hai Euphrates puidi mungga baikhai-e. Haisi tuhoira Bethlehem chiujiu kubambo bam haisi-e. Jacob niu Siga niutu khat sumkhai-e sise tuhoi tangbo rachar rao bamme chiujiu si bamme. Haigasu saokhai madia, mathiu niu pi khunsa kakheng pia. Hallelujah, ringjambo Pakendu Khrista. Thainai pabam haiga, aliuniu kungbo, aliu nahpui, aliu mupui, jangdiu kami jang gasuniu Tingwang kadihpiriga patu majang lungcham khai nijiu, wajiuga gunjam di Tingwang gu program pari wangtang miniu, papao pamai maidung khangniu, kikhun maidung khangniu, Tingwang patu mangai makbo tu sum haiga taliu khai bam maji, Tingwang nabengga singkhaide. Haibo parao bamga tingtheng jeng, tinggen nja nia khe chiujiu de, kanambo nagu makeng moi kiu nai aliu nahpui, Rapiu haigasu lunni lu Rapiu tu daoklubo thiumilo. Taliu khaijiu macha khaibo kikhun mi thoidam khailo. Kikhun midi aliu nahpui niu malumjiu pachunjiu, sai khami kumjiu jengking malumjiu, kadihpiri loi tadpadboga tinggen kadihga patu daokam kulubo thiumilo. Program hina tinlo de tuhoi aliu chaki lam lan sune, tingkhai mi hinaga thoidam lungsianiu kapui thiumilo. Charing Rawang kangambo Jesu Khrista zan kang kha khengbo-e. Amen. Amen. Ready? One, two, three. One, two, three. Phone khuang su gura ta.